Merkadu nu'udar sentru negósiu, nune'e presiza hadi'a no jere di'ak liután. Governu mak órgaun ezekutivu hodi asume papél importante ba jestaun merkadu iha kapitál Dili, di'ak liután iha futuru. Tuirmai akompaña pakote reportajen ne'ebé ekipa GMN prepara ona. Timor-Leste ukun-an tinan 20 ona. Povu barak mak sei moris depende ba atividade halo negósiu. Nune'e, to'o ohin loron ordenamentu iha kapitál Dili dezorganizadu. Haree husi parte merkadoria nian, vendedór sira ne'ebé halo negósiu iha merkadu sira kahur malu de'it. No la iha espasu atu garante ambiente saudavel. No to'o agora, governu seidauk separa fatin ba produtu sira. Atu nune'e, vendedór sira bele fa'an iha ambiente ne'ebé saudavel. Timor-Leste ukun-an tinan 20 resin ona, maibé sei menus kampu servisu. Polítika desentralizasaun seidauk implementa, obriga ema maioria deside halo atividade negósiu iha kapitál Dili, tanba kapitál ba nasaun ne'e sai sentru atrativu ba atividade ekonomia, no mós fatin preferénsia ba ema barak. Ho nune'e, ema barak mai husi munisípiu sira atu mai halo atividade negósiu, tanba ne'e sidadaun barak mak konsentra iha kapitál Dili. Iha kapitál Dili, eziste merkadu nasionál rua mak hanesan Merkadu Taibesi no Merkadu Manleuana, ne'ebé sai sentru ba ema atu halo atividade fa'an no sosa, nune'e mós akumula negosiante sira ne'ebé halo negósiu oioin, hanesan fa'an modo fresku, roupa, ikan, na'an no seluk tan. Maski nune'e, merkadu rua ne'e la jere ho di'ak husi autoridade kompetente sira, espasu la sufisiente, tanba iha negosiante sira balun mak fa'an sira-nia produtu iha trotoar sira, iha fatin estasionamentu. Falta jestaun, ikan no na'an fa'an hamutuk de'it ho roupa uzadu ka obralan, vendedór balun fa'an animál iha ponte okos no dalan ninin sira. Jestaun merkadu ne'ebé la di'ak obriga vendedór balun fa'an produtu alimentár iha fatin ne'ebé la dignu, hanesan fa'an modo no hahán sira seluk tau de'it iha rai leten, no balun fa'an besik fatin lixu no hariis fatin iha ne'ebé bele prejudika ba ema nia saúde. Situasaun sira-ne'e halo negosiante balun lakohi no la kumpre desizaun husi governu hodi muda ba merkadu prinsipál rua ne'e no kontinua fa'an iha dalan públiku sira iha kapitál Dili, hanesan iha Elem Lui, eis Merkadu Comoro, Kampung Baru, Becora no seluk tan, hodi hamosu engarrafamentu. Iha era ukun-an ne'ebé tama ona tinan 20 resin, kapitál ba nasaun ne'e la iha mudansa signifikativu, liuliu iha jestaun merkadu no dezenvolvimentu iha área infraestrutura merkadu nian. Iha merkadu rua ne'e mós, iha problema barak iha infraestrutura báziku, inklui fasilidade báziku menus hanesan bee moos, sentina eziste hela, maibé balun nia odamatan sempre xave metin, tanba avaria ka entupidu. Problema ne'e ezije vendedór sira tenke hasai osan husi sira-nia bolsu rasik, hodi bá sosa bee no selu membru família sira ne'ebé hela besik atu nune'e sira bele uza sira-nia fasilidade sentina. Merkadu ne'e, iha Taibesi ne'e mak umum, ne'e mak nasionál, maibé fatin ne'e kloot liu. Depois, povu hotu-hotu mai, husi foho mai, hotu-hotu mai akumula ne'e nafatin la to'o. Tanba ne'e mak balu tama laran mós la di'ak, tuur fatin mós la di'ak, bele ami-nia rekomendasaun ba governu bele kria fatin di'ak para bele povu bele buka moris iha fatin ida-ne'e. Fasilidade ne'e, hariis fatin ne'e, aat ba beibeik, maibé foin daudauk sira hadi'a tiha ona, seidauk loke. Tanba ne'e ami bá be hariis fatin be ema nian ne'e mak ami bá selu mak ami bá fatin ne'e bá. Se bee la iha, depois ami bá de'it be ema nia pribadi mak ami selu de'it. Maibé sira dehan atu hadi'a. Hadi'a mak oinsá mós ami la hatene. Maibé sira mai loroloron ne'e duni ami ne'e, duni nafatin. Mas ami la fa'an mós labele, tanba ami-nia moris, ami-nia oan sira eskola, ne'e mak ami mai. Se karik governu bele kria fatin di'ak, entaun fatin ida fa'an ketak-ketak, ida modo nia ketak, roupa nia ketak, i buat hotu-hotu nia ketak-ketak para ami mós bele tuur hakmatek mak fa'an ne'e, ami bele buka moris di'ak. Maibé fama rugrang hanesan ne'e mós sira mós mai duni ami hela nafatin. Ne'e mós tanba sira mós la kria fatin di'ak, ami mós pasiénsia fa'an hanesan ne'e. Ami fa'an iha Tasi Tolu ne'e, ami kontente loos. Ami toba iha kadeira mós, kalan loron 24 jam mós, ami hola ami kontente. Ami hola ami kontente. Be Estadu Sekretáriu Merkadu, ema halo planu atu halo ita-nia Dili laran atu hanesan ka, ne'e mak ema hodi be lori ami muda mai iha ne'e. Ami Tasi Tolu ne'e mai dala tolu. Primeira vez, ema sira bá tula, sira leten bá hariis fatin ne'e. Depois, kedua, tula ami mai fali, ami forma husi ita liña ne'e, ami Tasi Tolu. Ketiga, sira be balu mai hamutuk ho be Largo. Depois, ami mai iha ne'e, balu hanesan sente la rame, la hola, fila. Hanesan Estadu Sekretáriu Merkadu hakarak atu pinda mai. Sira kontinua nafatin. Kontinua nafatin hanesan. Ema ne'ebé kulo luntos. Oke. Tula bá ne'e. Haree ema ne'ebé atu presiza atu hanesan fa'an sasán. Avizu kedas dehan sé mak atu fa'an, bá okupa fatin para hadi'a halo di'ak para enxe kedas sasán, para hodi be ita dada malu hodi mai iha ne'e rame. Governasaun troka ba dala sia ona, no mós lideransa troka malu hodi ukun, maibé jestaun merkadu iha kapitál Dili sei dook husi liafuan organizadu kompara ho merkadu kapitál nasaun seluk nian. Perante situasaun sira-ne'e, sosiedade sivíl no akadémiku sira avalia jestaun merkadu seidauk la'o ho di'ak no efikás, ho nune'e governu presiza halo jestaun ida ne'ebé di'ak no nesesáriu tebes hodi instala tan merkadu foun iha fatin seluk, atu nune'e labele konsentra de'it iha merkadu prinsipál rua ne'e, tanba espasu la sufisiente. Governu ninia jestaun ita bele haree katak ladauk di'ak hanesan ema dehan ne'e, manas-manas de'it. Ne'ebé ke dala ruma, tanba ita la iha sistemátiku. Ita haree iha Taibesi de'it. Uluk ne'e bá prepara kedas fatin ona ba ikan nian, na'an nian, fahi nian, modo tahan nian, koloka didi'ak ona. Mas depois de fó tiha jestór ba, jestór merkadu no la iha monitorizasaun husi parte ministériu kompetente, iha ne'ebá halo tuir nia hakarak de'it. Até ema balun bele halo tan, sai hanesan uma hela fatin, hela lakleur, ita la hatene, balun bele fó kos fila fali ba estudante sira karik. Loloos ne'e labele hanesan jestaun merkadu ne'e, ita fó ba jestór sira iha ne'ebá, maibé husi parte governu nian mós tenke halo monitorizasaun ne'ebé maka kada mensál, para ita bele hatene sá problema mak sira hasoru iha ne'ebá, no saida loos mak ita presiza aumenta tan para atu bele rezolve, solusiona sira-nia problema. Problema bee moos, problema fatin ba fa'an. Ida-ne'e ita la rezolve. Agora, iha merkadu seluk-seluk ne'ebé mak iha mós hanesan iha Manleu. Ne'e mós problema boot. Balu até sai fali hanesan hela fatin permanente. Ida-ne'e la loos. Ne'e signifika katak sira seidauk iha kapasidade atu halo jestaun. I mais piór liután ho SEATOU nia asaun. Lulun hotu ita-nia negosiante ki'ik sira ne'ebé mak buka moris iha dalan ninin, bá hotu bou hamutuk iha ne'ebá, maibé ninia fatin tuur la iha, i segundu, ema hola la iha. Monitorizasaun no avaliasaun ne'e tenke efetivu. Haree ona opsaun, fatin seluk, para bele sai alternativu. Labele ema hotu-hotu bá bou hamutuk iha ne'ebá, i fatin fa'an mós araska tiha ona, i fasilidades ne'ebé maka atu asegura sira utiliza iha ne'ebá mós ladún, saida? Ladún apar, entaun ne'e sei estraga mós ambiente, sei estraga mós saúde ita-nia maluk sira vendedores, inklui mós ba ita-nia maluk kompra-na'in sira ne'ebé mak sei vizita ba ne'ebá. Nusá mak la loke merkadu ne'e besik komunidade sira ne'ebé mak iha, duké ó konsentra hamutuk iha fatin ida, maibé ema atu mai hola modo tahan 50 sen, tenke gasta osan 50 sen hola ka, saida, despeza ba ka transporte ka, mais dala ruma liu tan fali transporte ne'e liu fali ba ida ne'ebé mak nia presiza atu hola modo. Merkadu Taibesi, merkadu ida ne'ebé ke luan ona, só ke ita seidauk aproveita ho di'ak, merkadu Manleu mós nune'e, ita-nia vendedór sira, sira barak liu mak iha estrada públiku, tanba sira hanoin katak sira-nia sasán bele folin liu i lalais liu, duké sira bá fa'an iha merkadu sira ne'ebé ke tama liu ba laran, dala ruma kalau loraik ona ema ladún asesu, ne'ebé hanoin katak importante liu mak jestaun ne'e bele sempre tenke ser hadi'a para hodi nune'e sasán sira ne'ebé ke durante ne'e ita-nia populasaun sira fa'an iha estrada ninin ne'ebé ke hamosu problema barak, ha'u hanoin katak ita bele hamenus ne'e, populasaun bele bá fa'an iha laran mós, sira mós hetan rendimentu ne'ebé di'ak. Lembra katak, governu halo ona alargamentu ba merkadu Manleuana nia kotuk, no muda ona vendedór sira ba iha fatin refere, maibé menus kompradór no sasán la foli, obrigadu negosiante balun husik fatin refere hodi bá kontinua okupa iha fatin públiku sira iha kapitál Dili. Atu muda negosiante sira no jere merkadu iha kapitál Dili sai furak no organizadu iha tinan oin, mak governu nu'udar órgaun ezekutivu asume papél importante hodi jere merkadu liuhusi Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025 ne'ebé aprova ona iha Parlamentu Nasionál. Nune'e, Diresaun Servisu Munisipál Jestaun Merkadu no Turizmu iha Autoridade Munisípiu Dili sei propoin orsamentu ho estimasaun tokon ida liu atu hadi'a no jere merkadu iha tinan 2025. Iha governu liuhusi Autoridade Munisípiu Dili, ne'ebé ha'u tutela ba Prezidente Autoridade, nu'udar Diretór Jestaun Merkadu Turizmu, em coordenação ho Sekretáriu Estadu Peska, Estadu de Pesca e Agricultura, sira fó ona apoiu, halo ona reabilitasaun ba fatin ikan ne'ebé iha Merkadu Manleu, ami konsege ona reabilita fatin tolu, ida ho nia konjeladór própriu ba ikan ninian, ida ba fó ba espasu para be vendedór sira ikan bele fa'an, bele uza bee, asesu ba bee ne'ebé iha ne'ebá. Merkadu Taibesi mós hanesan, parseria husi Ministériu Agrikultura e Peska, fó apoiu, halo ona reabilitasaun no manutensaun ba ekipamentu ne'ebé iha merkadu laran. Depois de ita haree ona katak merkadu ne'ebé fa'an produtu, sira be fa'an produtu lokál ne'e, iha Manleuana ne'e, kahur, loos ne'e, sei kahur. Tan ne'e movimentu ba vendedór ne'e barak liu, kuaze ita la kontrola. Entaun OB ninian bá okupa fali fatin ikan nian. Maibé ida fatin ikan nian ami halo mudansa, ami sei rezolve. Muda fali sira husi fatin ikan, fatin ne'ebé sira okupa ikan fatin ne'e, ami sei muda sira bá tau fali balkaun sira ne'ebé bele fa'an ba sapatu ninian. Ne'e ami fulan ida-ne'e ami buka atu rezolve sira. I kuandu ami rezolve ona hotu, bee ami koordena ho SAS, bee tama ona ba, bele ona uza ona bee ne'ebá para nese asesu ba fa'an ikan, ami sei organiza sira fa'an ikan ne'e, husi vendedores ambulantes estrada públika ne'e sei bá hotu merkadu. Bem, na'an nian ha'u bele dehan, mas na'an sira ami seidauk, na'an seidauk. Mezmu fatin iha duni, ne'e Manleu iha fatin própriu, maibé ida-ne'e halo manutensaun orsamentu boot. Presiza tau, como se diz, frigorífiku boot, mas em bol dehan espésie konjeladór própriu ida, para uza ba na'an nian. Tan ida-ne'e manutensaun orsamentu boot. Entaun, espera ke tinan oin mai ne'e, ami sei prevee, sei hato'o ami-nia proposta ba Exelénsia Ministru Estatál, ou liuliu em kooperasaun ho Ministériu Komérsiu Turizmu. Ha'u hanoin ona se tinan oin mai, se merkadu rua ne'e komesa, governu promete ona atu hadi'a, maka sei kria kondisoens para sira be fa'an estrada públika mós ami sei muda ba. Agora, sira ne'ebé ami muda tiha ona ba ne'ebá, hanesan merkadu Manleu, iha lokasi foun, Manleu 2. Ne'e ami muda por volta de 800 e tal vendedores ambulantes. Mas ita, infelizmente, ita haree katak ita-nia vendedór sira la iha konsiénsia. Oinsá bele fó apoiu ba governu para bele armoniza, konserva sidade Dili nu'udar kapitál di nasaun ninian. Entaun sira hamriik, sira sai hotu, sai husi ne'ebá. Bá fa'an hotu namkari iha Kampu Baru, Elemiloi, iha liu mai Fatuhada. Eis merkadu Moros, nia tama fa'an tama tiha laran. I balun mai okupa fali iha área be Aimutin ne'e tun mai estrada CCF nia oin, sira okupa hela. Entaun, agora daudaun, ekipa konjunta halo hela kolokasaun ba membrus permanente ne'ebá para intervém sira, se atu bele fa'an ne'ebá para kria engarrafamentu. Fatin jestaun merkadu identifika hotu ona. Iha Dili laran de'it, iha merkadu rua ka tolu, primeiru, ida eis mini merkadu Fatumeta, Fatumeta, ida merkadu, eis merkadu Becora, iha Becora 1 e Becora 2. Ne'ebé agora, ema okupa hotu. Ba uza ba propriedade privada hotu. Se karik governu, liuliu husi ita-nia superiór sira rezolve situasaun ida-ne'e, Maka ami prontu para organiza ema tau em condições. Agora, dehan jestaun merkadu sira aprezenta ne'e kondisaun de facto. Kuandu jestaun merkadu nia orsamentu tinan-tinan hato'o ba, la iha rezultadu. Ami prepara, ami hato'o orsamentu kona-ba harii merkadu. Harii ema halo manutensaun. Maibé la liu. Só hetan husi ita-nia paresér sira liuliu MCI, Ministériu Agrikultura e Peska mak fó apoiu. Ne'ebé agora duni tinan oin, ami tuir informasaun ne'ebé ami iha, hetan iha Ministériu Turizmu, Komérsiu, mak sei atu prepara orsamentu harii merkadu. Graças a Deus, buat ne'e realiza duni, sei bele diminui situasaun ida. Sira be mini merkadu ne'e, ami sei organiza ba primeiru, ami sei fó kondisoens liuliu ba sira produtu. Sira fa'an produtu. Produtu ho sira be, agora, produtu ba iha ne'ebá, i ikan ne'e ami tenke organiza sira ba hotu iha be merkadu. Hanesan Manleu. Tanba sira iha ne'ebá ne'e iha ekipamentu sufisiente para asesu sira. Atu uza para ema sosa ikan ne'e ba, momentu ne'e uza sira-nia ikan ne'e ba tau iha konjeladór. Para ema sosa karik lalika ba lori be ema fas-fas, maibé foti iha própriu duni be jeleira ne'e, sira hodi ba fó ema. Ne'e preparadu hotu, iha ne'e loos preparadu, iha hotu ona kondisoens para bele. Autoridade Munisípiu Dili ne'ebé lidera husi Gregório Saldanha identifika ona merkadu ki'ik sira iha kapitál Dili atu hadi'a hodi akomoda vendedór sira, nune'e husi parte Autoridade Munisípiu Dili mós iha ona planu hodi hadi'a no jere merkadu iha tinan oin ho di'ak. Bom, la fasil, ne'e? Atu rezolve problema sira iha laran. Iha dezorden, ne'e? Iha ne'ebá, fatin sira-ne'e, tanba iha servisu balu implikasaun, ne'e? Ita-nia komunidade fa'an sasán, balu mais fó, balu hela Dili, sira konsentra hamutuk fatin ne'ebé la saudavel, fatin ne'ebé maka seidauk preenxe kritériu sira ba merkadu nian, ita tanba fatin tuan, ne'e? Ita presiza hadi'a nafatin. Infraestrutura mínimu sira ita komesa reabilita, balu hanesan fatin, hariis-fatin, sintina, horibainhira ami semana kotuk, semana rua kotuk, ami bá inaugura ona fatin fa'an ikan iha Manleu, ne'e? Fatin barak preokupante, ami tenke rezolve ida-ne'e. Atu oinsá maka maluk sira fa'an sasán iha fatin ne'ebé ke saudavel ba sira, ne'e? Fatin ne'ebé ke moos, fatin ne'ebé ke akomoda sira, espasu fa'an sasán karik à vontade, ne'e? Portantu, ba longu prazu, merkadu sira-ne'e tenke harii, ne'e? Governu sentrál, governu lokál mós preokupa, munisípiu Dili. I iha planu 2025 ne'e, atu halo ona konstrusaun, ne'e? Ami tenta atu propoin orsamentu, mas ami kompeténsia seidauk to'o iha orsamentu ne'e valór boot, ne'e? Entaun governu sentrál iha liu kompeténsia atu harii. Maibé ita hadi'a nafatin kondisoens mínimas sira, ne'e? Por ezemplu, ami mós identifika fatin merkadu ki'ikoan sira, iha fatin la'ós de'it merkadu nia, merkadu Taibesi ho Manleu, be fatin seluk ne'ebé ke bele rezolve ona problema fa'an iha dalan ninin sira. Entaun, se ne'e ita bele rezolve, hamenus ona problema konsentra iha merkadu sira hanesan Taibesi, merkadu sira hanesan Manleu. Porque ne'e kondisoens sira ke preokupante loos, munisípiu atu haree atu rezolve. Labele rezolve hotu dala ida, mas neineik-neineik ami tenke rezolve. Tanba kuandu ami propoin orsamentu ba 2025, señór Exelénsia Primeiru-Ministru rasik dehan labele rezolve hotu, hanoin katak atu rezolve hotu kedas, ne'e? Ita, fazeadamente ita aloka osan ita rezolve tuir kbiit orsamentál i depois por tuir tempu ne'ebé mak ita presiza atu rezolve. Entaun, planu, munisípiu iha planu, só ke solusaun ba planu sira-ne'e mós presiza, nasaida, kompeténsia ami-nian, ne'e? Ami-nia autoridade atu bele asume ami-nia knaar sira, kompeténsia orsamentál, para ne'e bele hala'o servisu ne'e. Vendedór sira kestiona autoridade munisipál tenke buka forma hodi garante espasu ho kondisaun ne'ebé dignu ba ema hotu ne'ebé hakarak fa'an sasán, inklui kriasaun merkadu lokál sira ne'ebé bele simu ema hotu. Apezar de vendedór sira hasoru problemas oin-oin iha atividade negósiu, tanba governu duni bá-mai de'it, maibé sira la lakon esperansa no kontinua halo negósiu hodi sustenta ba moris. Tuir dadus totál vendedór sira ne'ebé okupa iha merkadu Taibesi no Manleuana, hamutuk 2000 resin, maibé la konta ho sira ne'ebé fa'an iha espasu públiku sira iha merkadu rua ne'e. Relasiona Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025, ne'ebé aloka ba autoridade munisípiu sira liuliu ba jestaun merkadu, espera katak governu sei implementa programa hirak ne'e hotu, tuir planu no tarjetu ne'ebé iha atu mellora di'ak liután merkadu sira iha kapitál Dili to'o iha munisípiu. Ho nune'e, ema hotu bele sente iha atividade negósiu, fa'an no sosa, nune'e mós bele reforsa Timor-Leste atu tama iha merkadu livre, wainhira sai membru ASEAN. Ekipa kobertura, GMN.